Kebijakan mudik gratis dari pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan mendapat keluhan dari bubuhan supir taksi lintas banua di Terminal Pal 6 Banjarmasin. Lantaran aktivitas mudik lebaran melalui jalur darat sepi penumpang, wan jua sangat berdampak pada penghasilan mereka. Semestinya mudik lebaran ini menjadi momen bagi supir taksi mendapatkan penghasilan, namun menjadi sirna. Kebijakan mudik gratis dari pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan mendapat keluhan dari bubuhan sopir taksi lintas banua di Terminal Pal 6 Banjarmasin, lantaran aktivitas mudik lebaran melalui jalur darat sepi penumpang. Salah seorang sopir taksi Terminal Pal 6, Berkati Rahim, wayah ditakoni Prima TV jelang tengah hari Rabu 12 April 2023, mengaku kecewa dengan ada kebijakan pemerintah provinsi nang telah menyiapkan armada mudik lebaran gratis. Lantaran sangat berdampak pada penghasilan mereka. Menurut Berkati Rahim, sepinya penumpang menggunakan taksi Banua 6 ini sudah terjadi sejak beberapa tahun terakhir. Ditambah lagi dengan adanya armada angkutan mudik gratis, maka akan semakin menambah sepinya penumpang nang menggunakan armada taksi di Terminal Pal 6 Banjarmasin. Semestinya mudik lebaran ini menjadi momen bagi sopir taksi, ujar Berkati Rahim, mendapatkan penghasilan, namun menjadi sirna. Berkati Rahim menyatakan hanya bisa pasrah jika penghasilan mereka tahun ini menjadi turun drastis. Kasihan kan, merasa aja mencari fitrahnya kan, mencari anak kan ya lah. Jadi keberatan bagi pengusaha taksi, keberatan. Kalau ya, jauh sebelum adanya mudik gratis mungkin gimana? Apakah sepi, rame atau gimana? Iya. Sampai sekarang, sampai terminal baru sudah sepi. Soalnya kenapa sepi? Jadi sepi terminal, sekarang zaman canggih ada HP kan. Nah, soalnya masalahnya taksi itu itu aja, ada HP ini sudah sunyi, sepi, tetap sepi. Cuma kan kalau memang tujuan pemerintah bagus, cuma bagi taksi pokoknya kada menghormati adanya bis gratis bagi taksi. Bagi taksi artinya diharamkan paribasanya kan, kalau bisa jangan sampai ada bis taksi gratis. Sementara itu, Ahmad Zaini, sopir taksi lainnya, memadahakan, bubuhan taksi lintas banua ini biasanya sepekan menjelang Idul Fitri jumlah penumpang nang mudik melalui jalur terminal tipe B meningkat. Namun hingga wahini masih sepi, bahkan kadada tanda-tanda peningkatan. Amun kami itu lah ibaratnya dari hulu sungai keberatan pang adanya bis hulu sungai itu ada kan, ibaratnya lah kaya apa kami nang buat taksi-taksi kaya ini ya apa, taksi hulu sungai ke Banjarmasin, amun ada kaya ada tayo kaya ini. Ini pian hanyar datang lah? Ya, datang. Lah, bawa berapa penumpang ya tadi, Paman? Dua orang aja. Dari? Mulai Kandangan ke Martapura, ke Banjar ndak ada. Sebujurnya balik modal aja lah, Pak. Atau kayak apa? Apa balik modal? Kada cukup balik modal. Kada cukup balik modal. Maka minyak ke 300. Nggih. Sedangkan pendapatannya hari ini 100 ribu aja. Menambah. Jadi bubuhan pian cukup memberatkan lah dengan adanya mudik gratis menggunakan bis tayo kan nih dari pemerintah nih, Paman lah. Keberatan kami.